Eestimaal. Ja sellepärast on meil väga hea meel, et ka täna on meiega siin üks meie välispartneritest, Saksa Baptistiliidu Elstali seminari rektor Kisskalt, kes järgnevalt peab meie 3. ettekande, mis lõpetab tänase konverentsi Tarkus, hüüab Tänavail. Nii et welcome, Mikael! Can you please give me a minute? Give me a minute. Vabandust, Sven Jonatan, ma võtan korra üle. Teeme niimoodi, et me tõuseme püsti. Ja vaatame korra seda vaadet, mis on seal pool. Ja sirutame oma käed välja. Ja nüüd vaatame keskele, sirutame käed ülesse. Ja nüüd vaatame seda vaadet, mis on seal pool. Ja nüüd võtame istet ja paneme väga tähelepanelikult tähele. Thank you. Ladies and gentlemen, dear sisters and brothers, my dear rector, my dear president of the Baptist Union. Daamid ja härrad, vennad ja õed, seminari rektor ja liidu president. I bring you with a big joy the congratulations of our union. Suure rõõmuga võin tuua õnnitlused meie liidult. Okay. Congratulations of our union. Meie liidu õnnitlused. Of our president and general secretary. Meie liidu presidendi ja peasekretäri õnnitlused. And the hearty greetings of the team of the professors at our faculty. Ja meie seminari õppejõudud tervitused teile. We are very happy with you that you can celebrate now 100 years of your seminary. Meil on väga hea meel, et te saate tähistada 100 aastat seminari Eestis. Yeah. Our seminary in Germany has been founded in 1880. Meie seminar, mis siis algselt Hamburgis oli, rajati 1880. And already some years after the foundations, first people of this region of Estonia came to Germany to study. Ja mõned aastad peale seminari rajamist tulid esimesed inimesed siit Eesti piirkonnast sinna õppima. At the beginnings there were more German-speaking people. No need olid baltisaklased, Revalist ja Dorpatist. But later, when you became your own nation, ja hiljem kui Eesti iseseisvus, also very important and nice persons of your union came to study near Berlin at Buko at our seminary. Ja siis ka nõukogude ajal väga tublid õpilased tulid õppima Berliini lähedale Bukovisse. Those who founded also your seminary after the fall of the wall. Need samad vennad, kes taas rajasid seminari peale Berliini müüri langemist või nõks enne seda vist. I have met here at least 5 persons who are in relationships with our seminary and our union. Ma olen kohtunud vähemalt 5 inimesega, kellel on teatav suhe meie liidu seminariga. And we are very grateful for that. Ja me oleme selle eest tänulikud. And we hope strongly that our good relationships between the union and between the seminaries will go on and become stronger. Ja meil on see lootus, et suhted liitude vahel ja seminaride vahel püsivad ja süvenevad. Now I want to begin my paper. Ja tahan nüüd minna selle ettekande juurde. Wisdom shouts out on the streets. Tarkus hüüab Tänavail. Wisdom cries aloud in the streets. In the markets she raises her voice. Kisendab lärmakates paikades, kõneleb, annab oma häält kuulda turgudel. At the head of the noisy street she cries out. Kisendab lärmakates paikades. At the entrance of the city gate she speaks. Kõneleb oma sõnu linnaväravate suus. I will speak now about the place where the wisdom cries out. Ma räägin sellest kohast, kus tarkus hüüab välja. It will happen on the streets, on the noisy streets. See toimub lärmakatel tänavatel. Where life is going on. Seal, kus elu käib. Where people are rushing and sometimes resting. Kus inimesed sageli tormavad, vahel puhkavad jalga. Where people are living. See keskkond, kus inimesed elavad. On the streets means the place where daily life happens. Tänavail tähendab seda kohta, kus igapäevane elu leiab aset. Outside of the church rooms.
Paneme tähele, see on väljapool palvelate kirikute seinu. The wisdom of God is acting not at a hidden place, but in the public. Jumala tarkus tegutseb, toimib mitte salajases paigas, vaid avalikus paigas. The wisdom of God is acting by the missionary presence of Christian in the world. This is my first point. Jumala tarkus toimib kristlaste missionaarse kohalolu kaudu maailmas. You can perhaps argue against it, saying only there where people live and cultivate their faith in the Christian congregation, there you find the gospel of the wisdom. Võib-olla võib sellega sellele vastata erinevalt, öelda, et ainult seal, kus usku esitatakse ja elatakse välja, seal on nagu see evangeeliumi tarkus kohal siis koguduse keskel. Perhaps you say only in the faith community where people are gathering under the cross, you find wisdom. Võib-olla sa ütled, et ainult selles usukogukonnas, kus inimesed on kogunenud risti alla, vot seal on tarkus. Under the pulpit where Christians are listening to the word of God. Kantsli ees olles, kus kristlased kuulavad Jumala sõna kuulutust. Only in the space of the right sermon of law and gospel, the wisdom shouts out. Ainult selles ruumis, mida loob siis õige kuulutus seadusest ja evangeeliumist, seal on see tarkus kuuldav. This is the voice of the wisdom of God within the church. See on Jumala tarkuse kuulutus koguduse sees. We listen to it hearing the sermons, Me kuulame seda ja paneme tähele jutluste kaudu, singing Christian songs, lauldes kristlikke laule, adoring God in our prayer. austades ja kummardades Jumalat oma palvetes. All this is true and important. Ja see on kõik õige ja tõepoolest see on oluline. But the Bible tells us that we also find wisdom of God on the streets, outside of the church walls. Aga sõbrad, Piibel ütleb meile, et Jumala tarkus on tänavatel. Me leiame seda väljapool kiriku ja palvela seinu. We might listen to the voice of the wisdom on the streets in a multiple sense. Me võime tähele panna seda tarkuse häält tänavatel mitmes mõttes. Firstly, because we as Christians are living our faith not only in church, but also in our daily life. Kõigepealt selles mõttes, et me kristlastena ei ela ju palvelas ega kirikus, vaid me elame oma elu välja igapäevast elu seal, kus me oleme, ka tänavatel. Perhaps by singing Christian songs and preaching in the streets. Võib-olla keegi on käinud kristlikke laule laulmas kõnniteel kusagil pargis inimestele. By telling the gospel to our friends. Evangeeliumi jagades oma sõpradele. But the voice of the gospel on the streets is also allowed by our deeds. Aga see tarkuse hääl tänavatel kõlab välja ka meie tegude kaudu. Helping people in need. Aidates neid, kes abi vajavad. We struggle for their rights, for their dignity and freedom. Nende inimeste võitluses, kes võitlevad oma väärikuse ja vabaduse eest. We commit ourselves to the protection of the nature. Me pühendame ennast sellele, et kaitsta loodust. People can listen to the voice of the wisdom on the streets when Christians are committed to current challenges in society. Inimesed kuulevad seda Jumala tarkuse häält tänavatel, kui kristlased on pühendunud sellele, et tegeleda nende väljakutsetega. When Christians do not hide in churches or in seminaries, Et siis, kui kristlased ei lähe peitu kogudustesse ega seminaridesse, but are present in daily life in society. vaid on kohal ühiskonna igapäevaelu olukordades. On the streets means in the midst of the challenges in our society. See tänavail tähendab nende ülesannete väljakutsete keskel, mis on meie ühiskonnas praegu. Here the word current is important. Just nende praeguste väljakutsete keskel. Not the world like we dream it to be, but in the world like it is. See ei ole siis mitte maailm, mida me ette kujutame, milline nagu võiks ta olla, vaid see, mis ta tegelikult praegu on. But before we begin to commit ourselves, we must be aware that the wisdom of God is already there before we arrive. Aga enne kui me pühendume sellele, et Jumala tarkuse hääl oleks tänavail nähtav ja kuuldav,
me peame arvestama seda, et see on seal juba kohal, see on juba olemas. Therefore, my second point is Mu teine põhipunkt on, the wisdom of God is acting and shouting on the streets by the missionary spirit of God in the world. Jumala tarkus hüüab Tänavail Jumala missionaarse vaimu tegevuse kaudu maailmas. The streets in the world are noisy and crowded. Maailma tänavad on rahvarohked, nad on lärmakad. You find good people there and bad people. Sa leiad toredaid inimesi ja sa leiad väga kehva iseloomuga inimesi seal. But you also find God, the presence of God. Aga üllatuseks sa leiad, et Jumal on juba kohal. Ta on juba seal, kui sina sinna lähed. By his breath, all beings are alive. Sest tema vaimu läbi on kõigile olenditele elu antud. By his ruach is the Hebrew word. By his neshama, nishmat, all people are alive. Tema ruaa, tema neshama, nishmati kaudu on kõigil inimestel eluõhk. When we go through the streets and we look into the world and we see our citizens, our sisters and brothers who are also human beings, we see something of the Spirit of God. Kui me läheme tänavatele ja me suhtleme inimestega ja me näeme kaasinimesi selles mõttes kaasvendi ja õdesid, kuna nad on kaasinimesed, siis me korraga märkame, et midagi toimub nende vahel, midagi on seal juba kohal. The streets are full of people created by God, beloved by God. Tänavad on täis inimesi, kes on Jumala loodud ja keda Jumal armastab. This is how you find God on the streets, in the world. See on see viis, kuidas me leiame, et Jumala töö ja Jumala kohalolu on juba seal olemas. In the moment when quarrels end in peace. Nendes hetkedes, kus tülid lahendatakse rahus. You feel the Spirit of God outside the church. Siis sa tajud, et seda saab teha Jumal, kes on väljapool kogudust. When you suddenly feel the wind of reconciliation when a person in a desperate situation finds hope. Kui sa leiad selle, et on leitud lepitus või inimene, kes on meeleheites, on leidnud lootuse. When a car driver is able to stop when a child is suddenly running on the street. Kui üks autojuht, kes on kiirustamas oma eesmärgi poole, korraga on suuteline seisma jääma, et lasta üle laps, kes jookseb tänavale. When you find yourselves alive even after terrible accidents. Kui sa leiad, et sa oled ellu jäänud peale kohutavat õnnetust. When people begin to do something against the destruction of our planet. Kui inimesed hakkavad ühiselt midagi ette võtma selle hävituse vastu, mis toimub meie planeedil. The Spirit of God, the wisdom of God is present in our world. Siis selles on juba Jumala tarkus ja Jumala vaim kohal selles maailmas. When you move outside the church walls, kui me läheme kiriku seinte vahelt välja, you must be aware God is here. Siis on oluline seda arvesse võtta, Jumal on seal juba kohal. He is already doing and acting something. You must be sensitive. Ta juba tegutseb, ta teeb midagi, me peame olema tähelepanelikud selles suhtes ja sellega kaasas olema. Our God is the God ahead of us. Meie Jumal on Jumal, kes on meist ees. However, on the streets in the world you also find pain, injustice. Aga nendel tänavatel sa leiad ka väga palju valu, sa leiad ebaõiglust. Violence, demolition of nature, egocentrical behavior. Vägivalda, egotsentrilist käitumist, kõige loodu hävitamist. Many terrible things full of sin. Väga palju kohutavaid asju, mis on nagu patust lähtuvad ja mis on täis patu. But you should not think that in these terrible things you only find the fatal power of the evil. Aga me ei peaks mõtlema, et nendes hirmsates asjades me näeme ainult seda kurjuse saatuslikku jõudu. Somehow God himself is present also in the deepest and darkest situations. Korraga imelisel viisil Jumal ise on kohal ka nendes kõige pimedamates hetkedes. As Christians we believe when Jesus Christ suffered and died on the cross. Kristlastena me usume, kui Jeesus Kristus kannatas ja suri ristil. He carried the sin and the illness of man and woman. Ta kandis enda peal inimeste patud ja haigused. In the dying Jesus on the cross, God identified with the deepest depths of humankind. Jeesuse Kristuse surma kaudu Jumal samastas ennast inimese kõige
sügavama meeleheite ja eraldatusega. In the prophet Isaiah we read, Jesaja raamatust me loeme, He has borne our griefs and carried our sorrows. ent tõeliselt võttis ta enese peale meie haigused ja kandis meie valusid. He was pierced for our transgression. He was crushed for our iniquities. Teda haavati meie üleastumiste pärast, löödi meie süütegude tõttu. Upon him was the chastisement that brought us peace. Karistus oli tema peal, et meil oleks rahu. And with his wounds we are healed. Ja tema vermete läbi on meile tervis tulnud. And in 1 Peter 3 we read, Ja 1. Peetruse 3. peatükis me loeme, that Jesus moved into the space of the death to look for his people there. et Kristus läks ihu poolest surmatuna ja kuulutas vangis olevatele vaimudele. My interpretation is, even in the darkest situation on the streets, in the world, in the situations full of sin or full of pain, Jesus Christ is there. Minu arusaamine on sellest, et inimelu kõige tumedamates, kõige mustemates hetkedes, ka kõige suuremas valus, korraga Jeesus on seal kohal, Jeesus on olemas, ta on seal. It's important that we are aware of this fact. Ja on oluline, et me seda ei unustaks. When we arrive as missionary on the streets, God is already there. Kui me nagu missiooni teadlikkusega lähemegi tänavatele, siis me avastame seda, et Jumal on juba kohal. And for us, it's very important to be sensitive. Ja meie jaoks on oluline seda nagu tähele panna, seda ära tunda. Sensitive for the presence of God in our world. Olla tähelepanlik ja tundlik Jumala kohalolule meie maailmas. It's not through us that God is coming into the world. Mitte meie kaudu ei tule Jumal maailma. God himself is the Lord of mission and he is already there, even in the most difficult situations. Jumal ise on missiooni Jumal ja ta on juba kohal kõige suuremate raskuste juures. And these situations on the street might be very diverse. I will describe it a little bit. Need olukorrad tänavatel võivad olla väga erinäolised, väga eripalgelised. Ma neid ka kirjan. This is my third point. See on mu 3. punkt. The wisdom of God is present, allowed in the concrete context of life of people. Jumala tarkus on kohal tänavatel inimeste elu konkreetsetes olukordades. The Spirit of God is present on the streets. Jumala vaim liigub ka tänavatel. When you travel through the cities in the world, you discover that streets might be quite different. Ja kui sa oled eri maade linnades käinud, siis sa oled märganud, et need tänavad võivad olla väga erinevad. There are wide avenues and small lanes. On laiad puiesteed ja väga kitsad tänavad. Highways and pedestrian areas. On kiirteed ja on jalakäijate kõnniteed. Nice streets with trees and flowers, ugly streets full of cement. On väga kenad puudega ääristatud tänavad ja siis on need, kus on ainult betoon ja asfalt. Most streets are busy, sometimes more noisy, sometimes more quiet. Enamus tänavaid on lärmakad, seal on palju askeldamist ja tegevust, mõned on ka vaiksed. It's important to be aware of the variety of street situation. Ja nii me märkame, et need tänavate olukord on väga erinevad. The Christian witness really should be aware of the concrete place of the testimony. Kristlik tunnistus peab arvesse võtma seda konkreetset ümbrust või seda konkreetset olukorda, kus ta siis on. In Germany we have an evangelical theological movement called Theology of Transformation. Saksamaal on üks evangeelne teoloogiline liikumine, mille nimeks on siis transformatsiooni või muutuse teoloogia. A very missional theology which is linked with the movement Fresh Expressions. See on väga missioonimeelne liikumine, ta on seotud ühe teise liikumisega, mille nimi on värsked väljendused. What kind of missionary presence do you need in a situation where are many rich people? Millist missionaarset kohalolu sa vajad sellisel tänaval, kus on väga palju jõukad inimesi näiteks? Which kind of mission do you need in a region where there are many families? Millist missionaarset kohalolu sa vajad seal, kus on suured pered elavad? Palju lasterikkaid peresid on seal? Which kind of mission do you need
when you are in a society where people are so occupied that they don't have the time for church. Millist missionaarset kohalolu sa vajad seal, kus inimesed on niivõrd hõivatud, nad ütlevad, mul ei ole mitte mingit aega koguduse jaoks, ma olen nii hõivatud. Sometimes we can be angry about society because it hinders our church work. Ja vahel juhtub nii, et me nagu pahandame või saame vihaseks selle pärast, et kõik need asjad nagu takistavad meie koguduse tööd. But we should not be simply angry about the situation. We should think about how can we reach the people in this situation. Aga sellest ängistusest ja vihast ei ole kasu, vaid me peaksime mõtlema, mida me siiski saame teha, et missionaarselt nende inimesteni kohale jõuda. Mission is transformation. When we open up our hearts and thinking, we will be transformed. Ja mission on ka muutus, see on transformatsioon, kui me avatult mõtleme sellele, kuidas meie saame selles olukorras Jumala tarkust väljendada, siis see muudab meid endid ka. It may be there are situations where we give witness, where we preach. See võib olla täiesti kohane olukord, kus me tõepoolest tunnistame Kristusest ja jutlustame lausa tänaval. I speak of 3 dimensions of the mission of the church. Ma räägin koguduse missioni 3 dimensioonist. Evangelism, Evangelism, that we preach and bring people to faith. et me kuulutame evangeeliumi ja toome inimesed usule. The second is the German word diakonia, social work. Teine on sotsiaalne teenimine, diakoonia selles mõttes. That we help needy people. Et me abistame inimesi nendes vajadustes, mis neil on. And the third dimension is prophecy. I call it prophecy. Ja 3. mõõde on prohvetlik mõõde. And I think of prophecy in the sense of the prophets of the Old Testament. Ja siin ma pean silmas, ma mõtlen seda just Vana Testamendi prohvetluse mõõtmes. That is political action against injustice and for the protection of nature. See tähendab siis poliitilist tegevust ülekohtu vastu ja ka looduse kaitsmise poolt. It's according to your situation of your church, of your Christians, of your environment, and you ask to God and pray, which is my task in this situation. Ja see on vastavalt sellele olukorrale, kus teie kogudused on ja millised on need teie tänavad, kus te palute Jumala tarkust ja juhtimist selles, mis on minu ülesanne sellel minu tänaval. I know people who are doing prayer walks in their streets. Ma tean kogudusi, kus kristlased korraldavad palve- ja jalutuskäike nende tänavatel, selles kogukonnas, kus nende kogudus on, nad käivad ja palvetavad. And prayer walks mean I want to walk and look and observe and analyze and bring it before God to become sensitive for what is going on in my environment. Ja see palve- ja jalutuskäik on selles tähenduses, et inimesed palvetavad ja on nagu kuulatamas Jumalat ja tähele panemas neid vajadusi ja ütlevad, et me tahame nagu olla avatud sellele, kus kohas meie saame nagu millegiga vastata, kus meie saame linkida midagi, millega me saame olla õnnistuseks. Some churches use sociological methods to be aware of what is happening in their environment. Mõned kogudused kasutavad ka sotsioloogilisi meetodeid, analüüsides seda kogukonda, seda linnaosa ja sellest järeldas, et kuhu meie saame panustada, mida meie saame ette võtta. What are the challenges and what is your task in these challenges? Mis on need väljakutsed ja mis on meie ülesanne selles väljakutses? Do you hear the voice of the wisdom of God here? Kas me kuuleme Jumala tarkuse häält Tänavail ka siin? If you see a lot of rubbish in the streets, for example. Näiteks kui tänavad on väga räpased. Maybe the wisdom calls for more respect for nature. Võib-olla Jumala tarkus annab ka märku, et võiks olla respekt looduse suhtes, Jumala loomingu suhtes, selle väärtustamine. And it ends up by a communal action to clean the streets. Ja see tunnetus võib viia selleni, et on üks kogukondlik ettevõtmine, kus kõik tulevad kaasa selleks, et seda keskkonda inimväärsemaks teha. Initiated by the church. Aga kogudus on see, kes alustab sellega, kogudus on see, kes selle üleskutse teeb ja kes nagu loob selle liikumise. Maybe you observe a lot of violence of young unemployed people of obviously very different cultural backgrounds. Võib-olla sa oled märganud, et
erineva kultuuritaustaga noored töötud inimesed on ja see kõik viib välja vägivallani nende vahel. I tell you some concrete examples of our churches. Ma räägin mõnest konkreetsest näitest, mis on meie kogudustel. There was a quarter in Berlin, a lot of violence. Oli üks Berliini kvartal, kus oli väga palju vägivalda. And the church discovered nobody knows that and we do not reach anyone with our sermons. Ja kogudus avastas, et keegi tegelikult ei tunne meid ja me ei jõua oma jutlustega nagu selle kogukonnani, kus me elame. And they decided to go onto the streets and to act in the name of God in the concrete challenges. Ja nad otsustasid nendele tänavatele kohale minna ja Kristuse nimel tegutseda nendes väljakutsetes, millega nad kohtusid. They communicated with local politicians. Nad suhtlesid kohalike poliitikutega, omavalitsusega, with cultural and religious leaders in their region. Kultuurijuhtidega, aga erinevate usujuhtidega. They formed a round table to speak about the challenges. Ja nad võtsid initsiatiivi, et korraldada ümarlaud, et rääkida selle linnaosa nagu valust ja probleemidest. Thinking about to resolve the problems together. Millised on võimalused nendele probleemidele üheskoos vastust leida? Perhaps you say this is not the task of the church. No võib-olla sa ütled, et kuule, aga see pole ju koguduse ülesanne. But the Bible say you find wisdom on the streets. On the streets is the place of the church. Aga me loeme Biiblist, et Jumala tarkus hüüab Tänavail. Ta ongi seal, kus on tänavad. And surely we want to invite people to faith, that they convert. Ja loomulikult me tahame, et inimesed tuleksid usule, et nad pöörduksid Jumala poole. But when they do not know us, when they are not interested in our testimony, what way can we take? Aga kuna te ei tunne meid, neil oli mingit huvi meie tunnistuse vastu, no mis siis edasi viib? We must be aware God is ahead of us. On oluline meelde tuletada, et Jumal on juba meist eespool, ta on juba seal, ta tegelikult ootab meid juba seal. And by our simple presence as Christians in the political challenges, we can say the gospel is relevant for your life. Ja lihtsalt kohal olles, ka nendes aruteludes, ka omavalitsuses, ka otsides ühiselt vastuseid küsimustele, inimesed saavad selle arusaamise, et evangeelium on relevantne, evangeelium on oluline nende elu jaoks. On the streets, this is the place of the voice of the wisdom, and blessed are those who become ears and mouth of the wisdom, its hands and its legs. Tänavatel on see koht, kus Jumala tarkus hüüab ja õnnistatud on need, kes saavad tarkuse kõrvadeks ja suuks ja käteks ja jalgadeks. And the last thought at the end. Ja lõpetuseks. There's a lot of noise in the streets. Tänavatel on palju lärmi. The wisdom must cry aloud to be heard. Tarkus hüüab ja ta lausa kisendab. And the noise does not simply stop when the wisdom is arriving. Ja meile tasu arvata, et kui ka meie kaudu Jumala tarkus jõuab kohale, et siis kõik jääb iirvaikseks, kõik vakatavad. The noisy streets are not really waiting for the wisdom. Need lärmakad tänavad ei oota Jumala tarkuse kuulamist ja tähelepanu. That the wisdom find its ways on the streets, it's a fight. Ja mingis mõttes toimub seal teatud võitlus. It's a spiritual fight. Ja see on vaimne võitlus. Therefore we should use empirical methods, we should use prayer, we should above all stand in the light of the love of God. Ja selle tõttu meil tuleb kasutada nii empiirilisi meetodeid, meil tuleb kasutada palvet ja üle kõige meil tuleb seista Jumala armastuse tõel. Wisdom must be brave and courageous. Tarkus peab olema julge. It will not weaken in its efforts to cry, to reach people with the gospel. Ta lase ennast nõrgestada selles ülesandes hüüda ja kisendada inimesteni ja jõuda nendeni evangeeliumiga. For theological seminary, this means teoloogilise seminari jaoks tähendab see. We must help our pastors to become also agents in society. Me peame aitama oma pastoritel olema nagu aktiivsed ka kohalikus kogukonnas.
not to teach a kind of faith which is separated from society, et nad ei õpetaks usku, mis on kuidagi mingisugune nišitoode, mis on seostamatu ühiskonnaga, but which have its place in the midst of society. vaid mis asetab ennast selle ühiskonna keskele. In Elstal we have two master degrees. Elstali seminaris on meil 2 magistriprogrammi. The one master degree is evangelical theology, Üks on evangelikaalne teoloogia and the other master degree is social theology. ja teine on sotsiaalne teoloogia. And these two degrees are linked to each other. Ja need 2 magistriprogrammi on omavahel seostatud. Therefore, we try to teach it and to live it, that we do theology in the midst of our society. Ja selle tõttu me õpetame seda, et me teeme teoloogiat oma ühiskonna keskel. As Christians, we know the future which God has prepared for us. Kristlastena me oleme kursis selle tulevikuga, mille Jumal on meile valmis pannud. And this promise strengthens us in our commitment in the name of Jesus Christ. Ja see lootus, see tõotus, mis Jumal on andnud, see annab meile julguse ja jõu pühendumises praegu. For the streets, for this world, for people and nature. Tänavate jaoks, inimeste jaoks, selle maailma jaoks, inimeste ja looduse jaoks. Thank you very much. Tänan teid südamest.